ngiyahluka kodwa-ke ayikho nto esingayenza. Mandibulise otata bonke nomama, intombi ney'nsizwa. Ngazi noma seyiqala le nto yakhona ukuthi ngibuyise ngapha. Intombi ney'nsizwa, Sunday School, worship team, sishayela izinsimbi egameni likaYesu, uYesu KRISTU INKOSI. Usuku-ke lokugqibela olu umnandi lapha Heb Fisantekraal eCape Town. Umnandi ukube ndiyazenzela bese ubuya apha ngeviki ezayo. Ngoku-ke asikwazi ukuzenzela. Siyabulela kakhulu notata uNkothe uphilile esikhulweni sakhe. Siyabulela uThixo kakhulu. Ndithanda ukusho izinto ezimbalwa, iy'memezelo, announcements. Umhla ka-30 March xa uThixo esigcina esilondoloza, ndiyakholelwa ukuthi mhla ka-26 March sobe sinawo 10,000 egroupini. So-ke ndiyakholwa ukuthi uThixo uzangilekelela nonke apha, nabangilalele ku-YouTube, nabangilalele ku-WhatsApp, bazobaletha abantu abawu-2,000 esibadingayo ngoku, kube sibe ne-10,000 by 26 March 2025. Kusho ukuthi-ke 30 March 2025 sizawuba-ke ukudinga uThixo inkonzo enkulu, sibulise sibonge uThixo ukuthi-ke ikhaya lethu lizobe lina 10,000 abantu, amawaka alishumi. Ngiyakholwa-ke uThixo, ngiyakholelwa nakuni ukuba nizabazisa aba bantu. Xa uzisa umuntu sicela izinto eziyi-4: igama lomuntu, ifani yomuntu, indawo ahlala kuyo, WhatsApp number. Asigqitheke lapho mhla ka-16 and 17 November 2024. uThixo xa esigcina siphila sizawuba seMpumalanga, ePhiva, eNkomazi, Mpumalanga. Kusho ukuthi-ke sisuka apha eWestern Cape siya not exactly Eastern Cape but Eastern Province, Mpumalanga yapho kuphuma khona ilanga. Ngiyazi ibizwa ngani le ngesilungu. Sisuka-ke eNtshona Koloni sizoya phaya-ke la kuphuma khona ilanga. Uthixo xa evuma 16 and 17 abanamandla ngiyathemba bazoba khona kanye nathi. Kuba mnandi uma umile apha ujonga ubona abantu abaziyo nabanye abase-KZN nase-Gauteng, bese ubona ngathi awuhambanga abantu bambili. Bese kuthi-ke 13 to 15 December 2024 youth services, izinkonzo zolutsha eRichards Bay. Siyazi ukuthi-ke kufonini apha eHeb Fisantekraal kukude, kodwa-ke at the end of the day xa umuntu ethanda sivulile izandla nase-South Africa yonke apho bemamela khona, nakuyihlabathi kuphela apho uYouTube ifika khona.
ngibulise kakhulu-ke inkwaya yaseThomathi isinandisele kamnandi. Siyabonga uNkulunkulu anibusise. Ngoku-ke kulezi nkonzo we are officially opening Fisantekraal Branch ENtabeni yethu kaJehova. Ngiyabongelela. Abayilidayo-ke ilido uye umama uNoncedo Makuhlwisiso Tsonyana, uyena osejotshiwe umvangeli Evangelistic. Xa umuntu simgcoba-ke eshadile ugcotshwa-ke nespouse sakhe. So kusho ukuthi ugcotshiwe-ke naye utata uMtsonyana u-Evangelistic. Bengagcini ukuba ndiyawazi amabili amagama akhe. Evangelistic. So-ke kusho ukuthi-ke umama-ke uyena-ke olidayo, ubaba uyancedisa. Ndandishaye umthetho ukuba ama-branch awavalwa ngesonto. Ngiyazi ukuthi-ke kunabantu phaya emuva kwaZulu bayacomplaina ngenhliziyo. Bathi iThomathi ufike kanjani la ivaliwe ibranch yaseThomathi iSunday. Ayivaliwe ibranch yaseThomathi, ukhona uTata Maseko. Njengangoko nala ukhona umama uNoncedo. Xa kukhona into emthathayo uTata uThwenyana uzakuqhubeka. Ngakho-ke naphaya eThomathi ukhona uTata Maseko ayivalwa ngebranch. So uma kunamalungiselela wenziwe ukuthi ibranch ingavalwa, I don't have a problem ngeSunday abantu ba-attenda ezinye inkonzo kwezinye indawo. Ngithanda icacise le nto ngoba kunabazalwane abacomplainayo, kunabazalwane abakhononayo. uNkulunkulu abancede bakuye kukhonona, babuke izinto kwelikamoya. Ayike asidluleke apha, ngibulele bonke abafakazile. Utata uNkothe, umama uNoncedo, Ntombizanele Mankayi, Mrs. Titi Mabhena, nogogo Makhumalo Dlungwane. Ekudala ngene ekhaya ugogo Makhumalo ublesses ona and wabafaka abantu esangene ngisho ukuthi nogogo Dlungwane engabukani. Wabafaka abantu. Siyabonga kakhulu ukuthi ufike eKapa wahamba ngebhanoyi ethi age. Siyabulela uThixo, siyabonga. Iningi esalayo. Ngikwazile-ke i-Wi-Fi yalapho kwesikhona i-fast kakhulu. Ngoku-ke xa ndingena ku-YouTube, bonke abantu abafakazile apha izolo bazozibona bakhona ku-YouTube. Ungene ngegama lami kuqala bese ufake igama lakho uzakuvela. Xa ungena uthi Apostle Dr. Estin Sibande bese-ke uyabhala uthini Ntombizanele Mankayi uzabe usuyavela. Noma uthi Dumokazi Bunyonyo uzabe uyavela. Noma Lumkasikweza, bonke abantu abathethile apha izolo. Abathethe namhlanje-ke bazisa ubungqina. Ngiyakholwa ukuthi-ke ngomso xa uThixo esigcinile bazakuvela nabo ku-YouTube. Nisubscribe-ke ezintanda, nisubscribe, uThixo anisikelele. Siyabulela. Ngicela-ke ukuthi siye enkonzweni. Utata uDimpo akhulekele izwi. Utata uDimpo phaya akhulekele izwi. uYesu Kristu inkosi.
izwi lenkosi silithola kuma-Hebrews, ama-Hebrew chapter 12 verse 14. Hebrews chapter 12 verse 14. Namhlanje ke sithetha ngobungcwele. Sithetha ngobungcwele. Kufundeka ke kanje Hebrews chapter 12 verse 14. Phuthumani uxolo nabo bonke nobungcwele ekungekho namnye uyakuyibona inkosi engenabo. Phuthumani uxolo nabo bonke nobungcwele ekungekho namnye uyakuyibona inkosi engenabo. Zamelani ukuthula nabo bonke. Umuntu ongenakho ukuthula enhlizweni yakhe ngeke ayibone inkosi. Sithethe kanjalo izolo. Umuntu ongenakho ukuthula angeke ayibone inkosi. Ngoku-ke namhlanje sithetha ngobungcwele, ukuba umuntu nomuntu aphuthume ubungcwele nabo bonke abantu, aphuthume uxolo ngakho konke. Phezulu-ke sithethile ngoxolo phakathi komuntu noThixo, futhi sathetha ngoxolo nomunye umuntu. Today-ke sithetha ngobungcwele. Sesiyikhulumile-ke kwi-text yethu yanamhlanje. Ngaphandle kobungcwele asikwazi ukungena ezulwini. Xa umuntu enezono akakwazi ukungena phaya ezulwini. uThixo wethu ungcwele, uYesu unyana wakhe ungcwele, nomoya wabo umoya ungcwele. Xa sifunda lapha kuLeviticus 11 verse 44 uthi uThixo, ngokuba ndinguYehova uThixo wenu, ze nizigcwalise nibe ngcwele ngokuba ngiyingcwele, ize ningayenzi ingqambi imiphefumulo yenu ngenyakanyaka yonke enambuzelayo ehlabathini. So-ke kufanele kube yilo naloyo abengcwele, nizigcwalise izintanda zikaYesu, izintanda zikaThixo, ngokuba uYehova uyingcwele, ize ningayenzi ingqambi imiphefumulo yenu ngenyakanyaka yonke enambuzelayo ehlabathini, emhlabeni. Do not defile yourselves. Xa uThixo esidala phaya kuGenesis 1 verse 26 and 27 kwasidala singangcolanga, imiphefumulo yethu ingeyona ingqambi, kodwa kwafika ongendawo imiphefumulo yethu yangcola. NakuLeviticus 19 verse 1 and 2 wathetha uYehova kuMoses esithi, thetha kwibandla lonke lonyana bakaIsrayeli uthi kubo, yibani ngcwele kuba ndiyingcwele mina Yehova uThixo wenu. Xa umbiza utata uYehova, xa umbiza ubawo, yiba ngcwele. Because xa ungekho ngcwele awunakungena phaya ekhaya. Akajongi ubuso bomuntu, akajongi ukuba unantoni na, akajongi ukuba unemali eninzi noma unamali. Ufuna ubungcwele qha, ungcwele wena na. Uma ungekho ngcwele asinakungena phaya ekhaya ezulwini. KuLeviticus 20 verse 7 ize nizingcwalise nibe ngcwele ngokuba ndinguYehova uThixo wenu. Umpostoli uPetro uthethile ngalento, ekhuthaza isimilo sobuKristu, ngoba xa siphila apha emhlabeni simele ukuphila ubungcwele, simele ukuhamba ngoko uYesu unyana kaThixo ahamba. Xa sibuka-ke sizayibuka le ncwadi izawuba yinde, sizalokhu sithetha ngayo, ngoba umpostoli uPetros uthetha ngesimilo sobuKristu. Ngifisa ukuba xa simuka apha eCape Town nisale nisiqonde isimilo sobuKristu, ukuthi uKristu yintoni ayifunayo kumuntu, yintoni ayilindele ukuze angene phaya ekhaya ezulwini. Incwadi-ke ileta yokuqala kaPetros chapter 1 sawuqala kuverse 13
sibuke isimilo sobuKristu. Uthi-ke uPetros xa ebhala, ngoko bhinqani izinqe zengqondo yenu ninobunzathu, niluthembe ngokugqibeleleyo ubabalo oluziswa kuni ekutyhilekeni kukaYesu Kristu. So kumele-ke sibhinqe izinqe zengqondo nobunzathu, ninobunzathu, kungukuthi nizithibe. Kufuneka indoda ezithibayo, indoda eyaziyo ukuthi kufuneka ihlonipheke apha ehlabathini. Xa abantu bekujonga bamhloniphe lo tata ozihloniphayo. Siyabazi aba bantu abaselayo, xa umuntu eselile inxilile, ulala noma yikuphi, uyazingcolisa, uyalala nasestratini azingcolise. But kufuneka thina sibe nobunzathu, kufuneka thina sibe ngabotata abanobunzathu, siluthembe ngokugqibeleleyo ubabalo oluziswa kuthi ekutyhilekeni kukaYesu Kristu. Nabomama, ndibabuka abomama baphiwe ukuba babe nesizotha nokuhlonipheka. Uthole xa esenxilile umama, uvelanga nje phambi kwabantu azikhulule, akasenandaba ngobunjani unxilile. So ngoku-ke ndiyathetha nje, ndizamcacisa le ndaba ukuthi kufanele sibe ngabazalwane, sibe ngamakholwa anobunzathu, sibe ngamakholwa asethembe ngokugqibeleleyo ubabalo oluziswa kuthi xa kutyhilelwa iNkosi uYesu Kristu, ngoba sibe apha sitshila yona ukuze siyibone, siyi-understande xa ibuzolanda ibandla. Ngokwabantwana bolulamo, ningamilisi okweenkanuko zangaphambili ekungazini kwenu. Akufanelanga senze izinto ezifana nezi besizenza singakamazi uYesu. Kufanele indoda itshintshe, umama atshintshe, ingane itshintshe, yenze izinto ezitshintshile. Bathi uMahatma Gandhi wathetha wathi, be the change you want to see in the world. So kumele-ke ukuthi thina njengabantwana bolulamo singamilisi okweenkanuko zangaphambili ekungazini kwethu, kodwa sihambe ngoku kwendlela entsha yokutyhilelwa kweNkosi uYesu. Nithi-ke ngokokwalowo ungcwele wanibizayo, nibe ngcwele nani ngokwenu kuyo yonke indawo. Xa uhamba ungcwele na, xa engekho umfundisi wakho, xa engekho umvangeli wakho apha eduze, impilo oyiphilayo, noma uyajonga ukuthi ubani ombonayo bese wenza izinto uThixo angazithandi. Iliso likaThixo liyabona, libone ebumnyameni, libone olwandle, libone ngaphansi komhlaba, libone yonke indawo. Ngoku kufanele sibe ngcwele. Sithi-ke ngokwalowo ungcwele wanibizayo, nibe ngcwele nani ngokwenu kuyo yonke indawo. Ngenxa enokuba kubhaliwe kwathiwa, yibani ngcwele ngokuba ndingcwele mina. Kunjalo ukuba ninqula ngoko uyihlo lowo ogweba ngokwalowo umsebenzi engakhethi buso. Lihlaleni ixesha lokuphambukela kwenu apha nizoyikela. Simele ukoyika uThixo, sihlale ixesha lethu apha kule hlabathi siyoyika uThixo, singamoyiki umuntu, singamoyiki utata uNtsibanda akananto, akanalo izulu, akanaso isihogo, umuntu naye usazogwetshwa naye ame phambi kaYesu. Ndisazogwetshwa ngezi ntshumayelo endizishumayela apha, kuba ke ushumayelile, wena uyiphilile le nto oyithethile na? Uyenzile wena le nto oyithethile, noma ufuna yenziwe ngabanye abantu wena ungayenzi. Sonke sisazoma ngosuku lomgwebo sigwetywe, ukuba kucace ukuba besiyiphile into esiyithethayo na. So ke wonke umuntu kwileveli yakhe uzawuma phambi kaThixo.
Ngakho-ke masiphile simkhonze uYesu ngokoyika, sibe noloyiko, sazi ukuthi sisazoma, ngoba yena ugweba ngokwalowo umsebenzi engakhethi ubuso. Ngoku lihlaleni ixesha lokuphambukela kwenu apha nizoyikela, nisazi nje ukuba nihlawulelwanga nikhululwe ngazinto ezinabonakala, ozosiliva negolide, kuyo inambo yenu ngento enayinikelwayo ngoyihlo. Ivangeli eli asinikezwanga ngobaba bethu, ivangeli eli lityhilelwe kuthi abonyawontle abayishumayelile le ndawo. Ngoku masilizwe izwi silenze, ngoba asihlawulelwanga sakhululwa ngezinto ezinobonakala, kodwa kwakungegazi enqabileyo likaKristu, njengelemvana engenasiphako engenabala. Ngoku nathi kufanele singabi nasiphako, singabi nabala phambi kaYesu, sihambe ngobungcwele. Ngoba xa unesiphako, xa unebala, xa ebuya ezolanda ibandla, awunokwenyulwa uze usale. And xa usalile ungonyulwanga, umphika uKristu uzawufika. Umphika uKristu xa esefikile, uzawunyanzeleka ukuba uyikhumbule yonke into emithetho. Ngoba umphika uKristu xa efika uzasinikeza u-666. Awunakuthenga phaa evenkelini ungenawo u-666. Awunakukhupha imali yakho ebhankini ungenawo u-666. Awunakuhamba uyosebenza uphangela ungenawo u-666. Ngoku kuzakubiza ukuthi ube no-666 apha noma esandleni sakho sokunene, ukuze ukwazi xa ungena la kungena khona bazasikena ibonakala ukuthi u-666 ikhona. Xa ingekho i-666 uzawutshaywa ubulawe, ngoba usalile xa uYesu ezonyula ibandla lakhe. So masingasali, ngoba kusezobuya uYesu azonyula ibandla lakhe, sekuseduze kakhulu. Athi kuvesi 20, owaziwayo ngenxa engaphambili okunene ngaphambi kokusekelwa kwehlabathi, kodwa wabonakaliswa ekugqibeleni kwamaxesha la ngenxa yenu nina nikholwayo ngaye uThixo. uYesu indodana kaNyana, unyana kaThixo, kodwa ubonakalisiwe ngala maxesha ethu ekugqibeleni. Akabonakalanga kusekhona u-Abraham, akabonakalanga koJeremaya no-Isaya, kodwa thina sinenhlanhla ubonakalisiwe unyana kaThixo ekugqibeleni kwamaxesha, ngenxa yethu thina esikholwayo ngaye uThixo, owamvusayo kwabafileyo wamzukisa. Ngoku kuze kube ukholo lwenu nethemba lenu libe kuThixo. Likubani ithemba lakho? Likubani ukholo lwakho? LikuThixo na? Ngoba uNkulunkulu uThixo wamvusa kwabafileyo wamzukisa, emzukisela thina ukuba sikholwe kuye. Niyenze nyulu nje imphefumulo ngokuyilulamela inyaniso ngomoya, kuse ekuthandeni abazalwane ongenaluhanaaniso. Thandanani ngenyameko ukwasenhliziyweni ehlambulukileyo. Uyamthanda ummelwane wakho na? Uyamthanda umzalwane wakho na? Ngoba ivi likaThixo liyeze nyulu nje imphefumulo ngokululamela inyaniso. Uyayilulamela na inyaniso? Ngoba kufanele zintanda silulamele inyaniso. Inyaniso yenza imphefumulo yethu ibe nyulu. Inyaniso yenza ukuba umoya ongcwele asenze sithandane, ngoba thina simamela inyaniso, silulamela inyaniso. Ngoku kumele umuntu nomuntu athande umzalwane wakhe ngokwasenhliziyweni ehlambulukileyo. Singamane sizenzisa sipretenda engathi uyamthanda umuntu, xa esehambeni uyamhleba, xa esesukile apha kuwo umthetha kakubi,
ngoba awumthandi ngokusuka enhliziyweni. Athi verse 23, nizelwe njengokutsha kungengokwasembewini enobonakala, kodwa ngelizwi likaThixo eliphilileyo elihleliyo ingonaphakade. Simele ukuzalwa ngezwi, izwi lenza umuntu azalwe kabusha. UNikodemu xa efika kuYesu yambuza lapho kuYohane chapter 3, ndingabuye ndizalwe ngokutsha sengimdala na? Uthi uYesu, cha, awunakubuyela esiswini sikamama, kodwa kufanele uzalwe ngezwi, uzalwe nangamanzi, uzalwe ngumoya, ngoba simele ukuzalwa zintanda ukuze sibe ngabantwana bakaThixo abagqibeleleyo. Awunakuba ngumntwana kaThixo ogqibeleleyo xa ungazalwanga ngokutsha. Ngoku-ke izwi likaThixo liyasincedisa ukuba sizalwe ngokutsha. Nizelwe njengokusha kungengokwasembewini enobonakala, kodwa ngelizwi likaThixo eliphilileyo elihleliyo ngonaphakade. Ngenxa enokuba yonke inyama injengengca, nabo bonke ubuqaqawuli bomuntu bunjengentyantyambo yengca. Ingca iyoma ivuthuluke nentyantyambo yayo. Ngoku-ke yonke inyama injengengca. Ke lona ilizwi lenkosi lihleli ingonaphakade. So masilithathe ilizwi lenkosi siligcine apha ezinhlizweni zethu. Silithathe ilizwi lenkosi silenze, ngoba inyama yethu umzimba unjengengca, nabo bonke ubuqaqawuli bomuntu unjengentyantyambo yengca. Ngoku-ke ingca xa yomile iyavuthuluka intyantyambo yayo bayitshise. Ke lona ilizwi lenkosi lihlezi ingonaphakade. Masilenzeni ilizwi lenkosi zintanda. Itheme yethu ithi ukuze ubone inkosi uthuma uxolo nobungcwele ungekho, namnye uyakuyibona inkosi engenako. Eziphi izinto ezenza ingqambi imphefumulo yethu na? Ngoba sithetha ngobungcwele, kufanele siqonde siyazi izinto ezenza ingqambi imphefumulo yethu, izinto ezingcolisa imphefumulo yethu. Siyazithola kuYesu uthethile ngezi zinto kuMateyu chapter 15 verse 16. Uthi kuYesu, anikabe nakuqonda na? Nani nangoku anikabe nakuqonda na? Anikaqiqi na ukuba konke okungena emlonyeni usinga esiswini ize kulahlelwe endaweni esese? Konke okungena emlonyeni. Ke zona izinto eziphuma emlonyeni ziphuma kuyinhliziyo, zize ezo ezimenza ingqambi umuntu. Izinto eziphuma enhliziyweni zenza ingqambi umphefumulo womuntu. Izona-ke izinto kufuneka sizibuke, ngoba kufanele sibe nemphefumulo oclean kude sibone inkosi. Uthi kuverse 19, kuba kuyo inhliziyo kuphuma izicamango ezingendawo. Zinjani izicamango zakho? Intoni elapha engqondweni yakho? Intoni elapha sizwile xa siqala ukufunda kuthiwa masibophe izinkalo zezingce zengqondo ukuba singazicamangi ezi zinto ezingendawo? Abanye abantu abalala ebusuku bacamanga izinto ezingendawo. Uzawubuya uYesu athola ucabanga izinto ezingendawo zakusala. Kuthiwa-ke kuphuma izicamango ezingendawo enhliziyweni, okubulala, okukrekreza, omibulo, ubusela, ubungqina, ubuxoki, kuphuma phaya enhliziyweni. Ubungqina, ubuxoki, ubunyelisa, zizo ezi zinto ezimenza ingqambi umuntu. Kodwa kona ukudla ngezandla ezingahlanjwanga akumenzi ingqambi umuntu. Into eyenza umuntu ingqambi ezi zinto eziphuma ngaphakathi. Intoni ephuma kuwe ngaphakathi? Xa uthetha ntoni?
xa uthetha awuvisi omnye umuntu inhlungu na, xa uthetha ngoko uThixo ethanda, umoya ongcwele ethanda na. Yibani ngcwele kuba ndingcwele mina Yehova uThixo wenu, kusho uYehova uLeviticus 19:2. Imiyalo yobomi bemihla ngemihla ukuze ube ngcwele iyo imiyalo yobomi, isimilo somKristu. Wena ungcwele na, thina namhla sithetha ngokungcwele. Ake sibheke incwadi yabaseFesu chapter 4 verse 22 kuya ku-32. yokuba nithi ngakwihambo yangaphambili nimlahle umuntu omdala owonakaliswayo ngokwenkanuko zokulukuhla noma ngokwenkanuko zokukhohlisa. Umuntu omdala kufanele simlahle, ngesiZulu kuthiwa mphumule, umkhiphe umuntu omdala. Xa usungumntwana kaNkulunkulu, usungumntwana kaThixo, mlahle umuntu omdala owonakaliswayo ngokwenkanuko zokulukuhla. Nihlaziweke kuwo umoya wengqondo, noma kuwo umoya wengqondo nihlaziwe, kusho ukuthi nihlanjululwe emoyeni wenu wengqondo. Nembathe umuntu omutsha othe ngokaThixo wadalelwa ekulungiseni nasebungcweleni benyaniso. Asidalelwanga ubuxoki, asidalelwanga ukwenza izinto ezingafanelanga ezingekona ukulungisa. Ingakho sizoma ngosuku lomgwebo kube lona loyo aphendula athethe ukuba ntona yenzileyo esekulomzimba na. Kungoko-ke ndithi lahlani ubuxoki, thethani inyaniso, elo nommelwane wakhe ngokuba singamalungu omnye elelomnye. Masithethe inyaniso, silahle ubuxoki. Mhlawumbe bekuxoka nje namhlanje kuseni, mhlawumbe uxokile izolo. Sike sathetha-ke phezulu ngokuxoka. Abantu baxoka gqitha ngala mafoni lawo, athi umuntu usendaweni angakukuye ngoba siyaxoka. Bathi xa uxoka, lithi iBhayibheli unoyihlo onguSathane, unoyihlo ongendawo. Ngakho-ke thethani inyaniso, elo nommelwane wakhe ngokuba singamalungu omnye elomnye. Qumbani ningoni, ilanga malingade litshone licaphukile, ngoba xa litshona ilanga licaphukile uThixo akayifuni leyo nto. Ngoba kwelinye ixesha ukuqumba awuplani, kumane kuqhamuke nje. Ingakho elizwi lithi qumbani ningoni, ilanga malingade litshone licaphukile. Khona abanye bacaphuka kuphela 7 days ecaphukile, akathethi nonkosikazi wakhe, akathethi notata wakwakhe, ucaphukile. Zifunda ntoni izingane, onyana benu bafunda ntoni xa ucaphukile, uqumbile, lide lishone nelanga lomso liyatshona na. Kananjalo musani ukumkhwelela indawo umtyholi. Musani ukumkhwelela indawo, ningamniki indawo uSathane. Suyenza into uSathane azoyisebenzisa bese ugcina umphefumulo wakho kwingqumbi. Lokho kubayo makangabi eseba, kanye-ke makabulaleke esebenza okulungileyo ngezandla zakhe ukuze abe ukwabela kusweleyo. Xa ukhumbula ukuthi uke weba, lithi izwi leNkosi, kufanele usebenze ubulaleke ngezandla zakho ukuze wabela abasweleyo. Iyona nto ezakwenza ukuthi xa kuthethelele, ngoba webile kunalento ethethwayo yesiXhosa noma ngesiZulu, uthi hayi xa wabela umlungu, hayi asisona.
udalwe nguThixo, naye umlungu uYesu ufele enqamlezweni. Ngoku-ke akunandaba ukuthi webele bani. Xa uke weba kufanele usebenze, ulalele, usebenze okulungileyo ngezandla zakho ukuze wabele umuntu osweleyo. Mandikubuze-ke, if kwake waweba empilweni yakho, usuke wamupha umuntu ompofu, xa ekhala ethulambile wamnika isonka sakho, xa ekhala edinga imali wamnika imali, ngoba yona nto ezokwenza uThixo akuthethelele, ngoba wena webile kuleli xesha elingaphambili. Ngoku usebenza ngokubulaleka uphe osweleyo. Athi makungaphumi nanye intetho ebolileyo emlonyeni wenu. Xa uhlezi nomuntu intetho yakho injani? Xa umuntu ehlukana nawe uhlukana ejabulile noma uhlukana ezinhlungu, ngoba wena uthethile ngalo mlomo wakho into engekho right. Makungaphumi nanye intetho ebolileyo emlonyeni wenu. Mayibe Yesu kuba ilungele ukuxuma oko kuluncedo ukuze babale abevayo. Fanele intetho yakho ilungele ukuxuma oko kuluncedo. Intoni uyithethayo? Uyithethi into eluncedo na? Ngoba kufanele sithethe izinto eziluncedo kwabanye abantu. Khumbula sithethile izolo sathi thanda ummelwane wakho kananjalo uzithanda wena. Ngoku-ke uthando ilolu kuba ungayenzi into engalunganga kummelwane wakho, ungayenzi into engafanele komunye umuntu. Kanjalo musana ukumenza ubuhlungu umoya ongcwele kaThixo, enathi kuye nathwinwa naqiniselelwa imini yenhlawulelo. Sitshwiniwe bazalwane ngomoya ongcwele, saqiniselelwa imini yenhlawulo. Iyeza le mini yenhlawulo, ukuthi iza nini na asiyazi, but izawufika. Ngoku-ke masingamvisi ubuhlungu umoya ongcwele, singamvisi inhlungu umoya ongcwele kaThixo, enathi kuye natshwinwa naqiniselelwa imini yenhlawulelo. Makukhweleliswe kuni bonke ubukhakha, inzima le ndaba, ubukhakha nomsindo nengqumbo nengxolo nonyeliso ndawonye nobunya lonke uThixo akalifuni. Ke nina yibani nobubele omnye komnye, nibe nemfesane kakhulu, mxolelane njengoku naye uThixo waxolela ekuKristu. Sidinga ukuxolelana. uKristu wasixolela ekuThixo. uKristu wasixolela singakazalwa, singakafika apha emhlabeni. Wathetha esenqamlezweni wathi bawo bathethelele ukuba bayiqondi into abayenzayo. Lo mthandazo wawungowethu sonke apha ehlabathini. Utheni wena ungamxoleli omunye umuntu xa exolisa na? Ke yibani nobubele omnye komnye, nibe nemfesane, nihawukelane kakhulu, nixolelane njengokuba naye uThixo waxolela ekuKristu. Yibani ngcwele kuba ndiyingcwele mina Yehova uThixo wenu. Leviticus 19:2. Ngoku-ke ndithi phuthuma uxolo nabo bonke nobungcwele, okungekho namnye uyakuyibona inkosi engenabo. Iyona-ke imeseji endinishiya nayo apha eKapa leyo, ukuba phuthumani uxolo nabo bonke nobungcwele, ekungekho namnye uyakuyibona inkosi engenabo. Ngakho-ke kube yilo naloyo azijonge, abone ukuba unalo uxolo na, unabo ubungcwele na. Ngoba ngaphandle kwezi zinto imiphefumulo yenu iyingqumbi, imiphefumulo yenu izakwenza ukuba unganyulwa nebandla likaYesu xa uYesu ebuya. Hayi, xa eselinyuliwe ibandla kuyawuba buhlungu umusalile, ngoba impilo izawushintsha, umthetho uzubakho. Kuzawufika umuntu phaya ekhayeni lakho abamba umfazi wakho
ubhekile ubona alale naye uthi ahambe yomangala bafike bakushaya police station bakubuza uba wena kutheni ungayiqondi lonto uba iyenzeka ngoba umthetho uzobe usuphelile. Into evimbile qha ibandla likaYesu. Xa lithiwe ibandla likaYesu uzawubonakala emhlabeni for 7 years. After that 7 years uYesu uzobuya azohlala 1000 years esebuya naleli bandla lakhe nabo bonke abangcwele ezohlala apha emhlabeni. Isitshela njalo iBhayibheli. Apho-ke uzawubachitha bonke ongenamthetho ngomoya womlomo wakhe, kuzabe kuphuma inkemba apha emlonyeni. Ngoku-ke asihlaleni kuYesu. Ngoku masiphuthume uxolo nabo bonke nokugcweliswa ngoba ongenabo ngayibona inkosi. Ayibani ngcwele kuba uthi ibani ngcwele kuba ndingcwele mina Yehova uThixo wenu. Uthetha njalo uThixo masibe ngcwele. Iyona message uThixo anikeze yona apha eKapa kulamalanga amabili. Ibambeni-ke lento, xa uyibambile uThixo uzakusikelela. Xa kufika ixesha lokudlula apha kule hlabathi uzawungena eZulwini ungabi na-problem, kodwa yiba ngcwele ngoba eZulwini kungcwele. Ekhaya sifuna ukuya kulona lingcwele. uYesu ungcwele, ubawo ungcwele, nomoya wabo ungcwele. So akunakungena isono phaya, hayi isona singeni. Zihlambululeni nibe clean kuThixo, uvume izono zakho. Umvumo uYesu uRoma 10:9 eyonto ezokunceda leyo, ngoba uYesu simvuma ngezwi ungulizwi. Asithethi noma yimuphi umthandazo, sivile apha bengqina ukuthi le mthandazo yabanceda kanjani abantu. Ngoba noma ungayithatha ummelwane wakho ene-problem uzawuncedakala, ngoba kanceda uDade uNtsibane, unceda uThixo ngezwi lakhe. Mina xa ndikhuleka izwi, ngoba izwi limile ngona phakathi. But imkhuleko esikhulekayo xa lingekho izwi iyaphela, iyadlula nesikhathi. Nanti iBhayibheli kudala yabhalwa abantu bakaYehova behola umoya ongcwele. Nangoku xa ukufunda liyakuthinta liyihlaba inhliziyo. Ngoku-ke nemithandazo esiyithandazayo mayibe nelizwi phakathi ukuze imithandazo yakho ihlale ikusebenza ngaso sonke isikhathi. Ingakho kuRoma 10:9 isebenza ngoba kusumthandazo kaDade uNtsibane izwi likaThixo. Ukuthi uYesu Kristu uyiNkosi akusinto kaDade uNtsibane, izwi likaThixo. So-ke xa wenza izinto awenzi into kaDade uNtsibane. Ngakho-ke wenza izwi likaThixo. Sonke sizoma phambi kwesihlalo sakhe sigwenywe ngezi zinto esizenzile apha ehlabathini. So-ke ilo naloyo-ke uzawuzikhethela into ayithandayo. Akekho ufostelwayo ukuthi enze izwi akholwe xa engathandi. Kodwa likhona eli langa lapho sonke soma phambi kaThixo. Lapho-ke uThixo uzobe sekufostelela ekusesihogweni. uThixo uzabe esekurewarda ekufaka eZulwini. Kuye ngokuthi ntoni oyenzile useapha emhlabeni, uphile njani useapha emhlabeni, sisazophendula. Ke mina yibani nokubele omnye komnye, nibe nemfesana omnye komnye, nixolelane njengokuba naye uThixo wanixolela kuKristu. Masithandaze. Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyabonga Nkosi ngakho konke sesikuzwile. Asinawo thina amandla okukwenza, kodwa sicela amandla kuwena. Sicela amandla kuwe Moya Ongcwele ukusize sikwazi ukulenza izwi. Siyabonga Nkosi ngale ndawo yaseFisante. Ngegama leNkosi uJesu Kristu iyavulwa le branch ngokusemthethweni ngoku. I-branch yaseNtabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Babiyele Nkosi ubagcine, ubalondoloze bonke aba bantu abakhonza kule branch.
sinikela kuwena Nkosi le branch ukuyikhulisa. Sinikela kuwena Nkosi umama umvangeli notata umvangeli Thonyana ukuba Nkosi baqinise benza lo msebenzi. Bangawenzi ngokuqonda kwabo kodwa ngexesha lonke bathethe nawe babo ubanikeze indlela efanele yokulida aba bantu. Ngoba basazoma phambi kwakho bathethe baphendule kuba intoni nabayithethileyo kwaba bantu baseFisantekraal. Ngiyacela Nkosi kuba ulenze izwi lakho babiyele ubagcine balondoloze kuze kube usuku abangena ngalezulwini. Nabo Nkosi abakhonzayo lana babalekelela emsebenzini wakho babusise. Nabo bonke abenze lezi zinsuku zazinhle bapheka benza ukudla benza konke malungiselelo babusise siyacela. Ngiyakhuleka ke Nkosi nathi sizophindela emuva ngendlela ezingafani. Abanye baye eGauteng, abanye baye eKZN, izindawo zininzi. Ngiyacela Nkosi ukuba biyele bagcine. Abanye bahamba ngebhasi, abanye bahamba nge-aeroplane. Sicela wena Nkosi siqalekise imoya, amademoni, amadevil worshippers, amasatanist abanasabela. Sicela Nkosi babiyele ngezwi lakho. Ngoba izwi lakho linamandla liphilile, maHebheru 4:12. Izwi lakho Nkosi lihlaba lahlukanise umkantha namalunga. Izwi lakho lahlulela imicabango nezizindlo okukho okusithekile ongekho bani. Igama lakho linikezwe ebantwini. Akekho osindiswayo ngaphandle kokuthi athi uYesu Kristu yiNkosi. Siyabulela Nkosi sikunikeza uzuko lonke lungo lwakho ngoba wena unguThixo wenyaniso. Siyabulela Nkosi nabo abantwana bakho bagcine balondoloza basala eFisantekraal banabo basuke endaweni ezingafani nakoFilipi nezinye. Siyacela Nkosi basikelele iba nathi-ke sihambayo. Usale Nkosi umoya wakho engcwele kule ndawo. Usale Nkosi basize bekhonza every day ube nabo ubabusise abantu baseFisantekraal. Sinikeza kuwena udumo lonke sithi uYesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambulela ke uThixo kakhulu. Senifikile ke esigqibelweni sale nkonzo. Ngizawubuyisela ke umphathi wohlelo. Ngigqibile mina. Ngiyawucela ekugcineni andiwazi ukubonga mina. Andiwazi ukubulisa umama. Sibandele bayomnikeza ithuba abaphathi bohlelo. Abonge. Ngakho konke nisenzele khona sihlale kahle siphatheka kahle. Wasidrayiva ubabuzwenyana. Banikela abazalwane ngemoto. Konke kuhambe ngendlela efanele. Uthixo anifikelele, uThixo anibusise. uYesu Kristu inkosi.